2,04,290 vote bai Rajkumari Pragya Debbarmano mechenwi kwplai wngkha BJP bodolni batainai Reboti Tripura. Reboti Tripura mankha 4,82,126 vote tei Rajkumari Pragya Debbarma mankha 2,77,836 vote. Joto lukurokni khakamungno uklogo tonwi paithago haino hai ha kotor haphango achuknani bwkhak BJP bodol. Ha kotorni kwbangkuk achukthaio kwplai wngmani hai kheno hasteni kainwi Lok Sabha achukthaio bo kwbang vote mari bai kwplai wngkha BJP. Salka Tripura achukthaio 2,04,290 vote bai Congress bodolni batainai Rajkumari Pragya Debbarmano mechenwi kwplai wngkha BJP bodolni batainai Reboti Tripura. Reboti Tripura mankha 4,82,126 vote tei Rajkumari Pragya Debbarma mankha 2,77,836 vote. আন্ধাৰ আঁতৰিল, ঘৰে ঘৰে পোহৰ বিয়পিল। বিজেপিৰে শাসন কালত কত হাঁহি উভতিল। শিক্ষা দীক্ষা দিশত হওক বা দেশৰ এই প্ৰগতিত। Khakamani twino result ongkhorkha BJP ni batainairokni. Koktwma thumnairokni swngmungni phirokmungo abo hai hwnwi sakha BJP bodolni batainai Reboti Tripura. আমরা যেভাবে আশা করেছিলাম, আজকের রেজাল্ট সেটাই প্রমাণিত হলো। আমরা বারবার বলেছিলাম যে আবকি বার 300 পার। আমি একটু আগেও দেখেছি, সারা ভারতবর্ষে আমাদের 398 এককভাবে বিজেপি লিড করছে এবং আমাদের অ্যালায়েন্স পার্টনার সহ 347 দেখাচ্ছে টিভি স্ক্রিনে। হ্যাঁ, 347। কাজেই এই জয় মানুষের জয়, গণতন্ত্রের জয়। আমাদের মোদিজির নেতৃত্বে 5 বছরে যে সরকার, আমাদের এনডিএ সরকার সাধারণ মানুষের জন্য যে কাজ করেছেন, তারই মানে প্রতিফলন হিসাবে আজকে আমরা এই রেজাল্ট আমরা দেখতে পাচ্ছি। পদুমৰ চিনত আকৌ ভোট দিবলে, আকৌ এবাৰ মোদী চৰকাৰ। Yang tei khaksa phaising 2,00,963 vote manwi third position o tongo yaksi bodolni batainai Jitendra Chaudhary. Abo hai kheno 45,304 vote manwi BJP, Congress tei CPIM ni tolao IPFT. IPFT ni batainai mwchang NC Debbarma mankha bebagwi 45,304 vote. Bureau Report, Chini Khorang. Modi চৰকাৰ, আকৌ এবাৰ মোদী চৰকাৰ। জনতাৰ সপোনৰ দেশ গঢ়িবলে নতুন পুৰুষৰ জ্ঞান শকতিৰে আহিছো ওলাই আমি বিজয়ৰ পণেৰে। জননী জন্মভূমিৰ মান ৰাখিবলে মোদীজীৰ সপোন দিঠক কৰিমেই। বিজেপিক জিকাই আকৌ আমি আনিমেই। দলে বলে যাওঁ আহা একেলগে, পদুমৰ চিনত আকৌ ভোট দিবলে। আকৌ এবাৰ মোদী চৰকাৰ, আকৌ এবাৰ মোদী চৰকাৰ, আকৌ এবাৰ মোদী চৰকাৰ।